Cześć, witajcie tutaj Ezio, a to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed Revelations. Jedziemy z tym koksem. A pleasant surprise, Ezio. We should trade stories if I'm not dead by this time tomorrow. Is there a chance of that? We learn that the Byzantines are planning to infiltrate Topkapi Palace now that Prince Suleiman has returned from his Hajj. If they do strike, it will be tonight at a cultural exposition the prince has organized. So what is our plan? Gardeshim, this is not your fight. No need to snare yourself in the Ottoman affairs. The Byzantines found a key beneath Topkapi Palace, and I would like to know how. Ezio, we want to protect our Shehzade, not interrogate him. Trust me, Yusuf. Just tell me where to go. Topkapi's main gate. We plan to dress as entertainers and walk right in. I will find a disguise and meet you there. Księżący bal, tak. A więc gra toczy się w Konstantynopolu, tak. Przypłynęliśmy w poszukiwaniu kluczy do piwnicy, tak można powiedzieć piwnicy, gdzie Altair schował jakieś skarby. Tak. I jak przypłynęliśmy, spotkaliśmy asasyna. Nieznajomego. Okazał nim się Jufus Tadzim, mówię na niego Tadzim. I tak się będzie cały czas. I teraz pomagamy mu w różnych misjach. No. Jeszcze, żeby nie było, gramy asasynem Ezio Auditore da Firenze. Na Firenze, tak. Dobra. Szybko! Może mi się wreszcie uda pełną synchronizację zrobić, chociaż wątpię, bo pewnie Jufus jest super szybki i pewnie nie zdąży. A jest szansa! Jest! Udało się! Dobra. Można skoczyć, dobra. Dobra. Mamy 9 ich. Tak pobić. Powalić. 1, 2 i 3. Dobra. Że oni się tak nie zorientowali. Trochę ich tam jest, więc... Dobra. A w trójce już będziemy mogli biegać po drzewkach. Dobra. A nie, ja tak się nie dam. Ja nie chcę was bić, no ale wybaczcie. Dobra. Jedziemy! Pyk. I look ridiculous. I feel ridiculous. My blade is too conspicuous. Zgadzam się. Wyglądasz idiotycznie. Let's a deal. You mark the targets and we will take them out. You know how to play that thing? I learned a few chords when I was young. When were you ever young?
...40 parę lat temu był młody. Obstawiam. Dobra. Pograjmy. Perdonate, buon signore. We are this evening's entertainment. Any old gerzek can carry an instrument around. Get lost. A, przypomnę, gram na padzie od Xboxa. Tak. To jest piękna pieśń. Sam jesteś koszmarny. What are you doing? Ekala, go in and bother the guests with that noise. Proszę. Dobra. Musimy wyeliminować templariuszy, zabójców. Myślałem, że to jest ta babka. Nie. Ta babka. Ta. Będzie ta babka. To ten ziom, no nie. No. I proszę. Pierwszy wyeliminowany. Jedziemy dalej. Biegający Ezio. Gra na lutni. Myślałem, że to ten. A, trafiłem. Nie. To jest ta babka. Błagam, nie do studni. No nie. Za grosz zrozumienia. Dobra. This courtyard is clear, but I do not see Prince Suleiman. Follow me. Idziemy dalej. Dobrze. Before Rodrigo was the Pope, he was... Now this is a celebration. Suleiman, the Sultan's grandson and governor of Kefe, and he's only 17. We met on the ship. Młodo. He told me he was a student. And who is that? His uncle, Shehzade Ahmed, Ahmed. the Sultan's favorite son. He is grooming himself for the Sultanate as we speak. Şerefe, Salon is up. Come, we have more Byzantines to find. Dobra. Thank you for coming. A, trafiłem. Pięknie. I'm dressed up like a jester. I act the fool and mine. All the actions of those I curse and run down all the time. Dobrze, Ezio, ładnie. Już tam pobiegnę, bo widać. Pokazuje mi cel kolejny. To ty? Nie. To ty? Nie. Ani ty. To ty. Ha! Proud Romagna's iron lady, a rose of tempered steel. Pięknie. Jedziemy. Gdzie teraz? Tam. Biegiem. No one understands Uhu. the life of a musician. Pani? Or impatient Pani? To pani. there was a man named Lucio, a rat. Tak, na pewno się nikt nie zorientował. Na pewno ten się nie zorientował. Na... Czemu? Co w tym dziwnego? Nic. Ani trochę. A minstrel's song I've heard them say brings maidens by the score. But luck Idziemy za Sulemanem. I play, I hasten to the door. Powolutku. Uhu. No to teraz mamy do eliminacji. Nie wiem.
Może coś z tego będzie tu. To ty. Ha! Trafiłem. Can't believe I stand here and seeing my time I A już chciał zabić. sit and smile at me. Sincerely, have no taste. Such an exotic sound. Pięknie. Stulecia! Clear the courtyard! cz.10, take cover! Follow them! Ezio! Ezio! Dlaczego? I... It is a relief to see you again, mio bel menestrello. Did I say that right? Well enough. Eh? Here you are a governor, too. Is there anything you do not do? I do not talk to strangers. I am Suleiman. Ezio Ezio Auditore. cz.10, are you injured? Who is your On jest cały, uratowałem mu życie. Jestem bohaterem. Clear this body and send the guests home. Dajcie Then mi summon Tariq to the divan. wiele złota. Przyda mi się. Tariq na al-Nasir zbroję. is a captain in the Janissary Corps, the Sultan's elite soldiery. They guard the Sultan, but not his family. Not very well, evidently. Ezio, do you have some time to spare? I would like your opinion on something. I will, once I change out of these rags. Tadzim! Güzel, To ty! meet me when you are Ty ready. wąflu! O, to ładuj się! Dobrze! Ha! Ha, ha! Ha, ha, ha! Bardzo śmieszne. Tak to jest, jak się kurde powtarza. Jeszcze raz. No, nagranie nie wyszło. Kiedyś. Tada. Dobra. Biegniemy do celu. Przepraszam, przepraszam. Co złego, to nie ja. Nic nie zrobiłem. Jestem niewinny. Jestem anonimowy, nic mi nie zrobicie. Już się nie mogą doczekać Assassin's Creed 3. To będą jajca. Kombajn udźwignie tą grę. Powinien. Będzie dobrze. To robimy tak. Weźmiemy, uratujemy tego, no. Tam cywila. Żeby był naszym asasynem. Każdy asasyn nam się przyda. Wy! Pięknie. No. Tada, to było łatwe. Fight for an honorable cause, O, not just your life. If I can help others as you have helped me, I most certainly will. ładna brudka. Taka fajna. Uciekaj! Gin! Gin! Dobra. No i tu pierdu. A do celu trzeba iść. Same się nie dojdzie? Nie! No, dobra. Dobra, jedziemy biegiem. Tu pamiętam, tu wiem, że granatem się niszczy to. Te, no, studnie. Żeby się schować, jak coś później. Ale nam niepotrzebne. My się chować nie musimy. O ludzie.
że Ezio ma takie mocne nogi. Dobra. Trzeba tam dojść do celu. Tego miejsca. O, tu jest. Ten strzeżony. Mia cara, the strings of fate have drawn us together. Two Italiani, lost and alone in the Orient. Do you not feel the magnetismo? A nic nie czuję. Za cholerę. Is this man bothering you, Sofia? Excuse me, Messere, but the lady and I are... Oh! Oh, il diavolo in persona! Stay back! Duccio, a pleasure. Run, buona A to donna! ten frajer z dwójki. Who was that? Uncane. He was engaged to my sister, man. Spotkanie po And what happened? wielu latach. Katsu was engaged to 6 others. Jedovenia. So what brings you to these docks? I took a break from my work to retrieve a package, but here they claim the captain's papers are not in order, so I wait. Czekaj, się nie doczekasz. Ja to zrobię. Let me see what I Jestem Ezio Auditore. Umiem wszystko, mogę wszystko, wiem wszystko i robię wszystko. I will meet you back at your shop. Pełna synchronizacja. Dostań się na teren portu i opuść go, nie zwracając na siebie uwagi. Niewykonalne. Nie da się. Nie da. Pierwsze poszło łatwo. Kolejnych 60 wrogów pójdzie uber trudno. No proszę. Już mnie prawie widzi. No jasne. Zanurkuję, może to coś da. Dobra. No te panie, ja nic nie robię. Oni tam sami wpadają. Pięknie. Na razie jestem niewidzialny. Kurde. Ghost Raycon. Tu. Omyg. Dobra, podejście numer 2 z innego miejsca. No. Ezio. Nie umiesz się złapać tego? Ludź. No nie. Trudno, niestety nie będę mieć pełnej synchronizacji, ale wisi mi to, chcę zrobić tę misję. Będą strzelać! Strzelają! Chamy! Szybko! Jak tu wejść na ten statek? Czy jest w ogóle jakiś sposób na wejście do niego? Oby. Przyjdziesz tutaj? Chodź, chodź, nauczymy się pływać, tak? Uczymy się pływać? Nie umiesz. Nie będzie z ciebie pływak. Ludź. Dobrze. To teraz tak. Pyk, pyk, yeah. Wy sobie robicie jakieś jaja, nie? Kurde. No nie wejdę tam. Double. Stop! I
Nie pogadasz ze mną. To jest to? Nie. To. To? Też nie. Kupa kupa skarbów. Będzie któreś z tych pewnie. Nie. Ty. Perfetto. Mam? No tak. Dlaczego mnie to nie dziwi? Może nam się jeszcze uda zabić tamtego frajera, który rzekomo coś widzi. O ty. Co jest? Chodź. Jeden. I jeps. Ostrze i hook plate. Dobra broń. O nie. Dobra, 300 metrów. Nie, tak dużo. Apteczka musi być. Jakże inaczej. Szybko biegniemy, biegniemy. Quick, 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 quick. Good dog. Stachu? Dajcie jeszcze 5 sekund życia. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobra, miał 6 sekund życia. Pomyliłem się. Jedziemy. Spokojny Ezio jest dobry. Wściekły Ezio jest zły. Nie wiem, po co to mówię. Dobra. Już tak. Dobra, mogłem się puścić. Biegiem. O. Teraz pokażę wam, jak się bierze się łapówę i się ją odbiera. Marcin, ty choju. Kradniesz pieniążki. Sofia. Salute, Ezio. Any luck? Yes. Mademoiselle Sofia Sartor, libraia, Costantinopoli. Oh no, look at the damage. Did they use this to fight off pirates? Well, so far so good. Ah, beautiful, no? This is a print of a map by Martin Walsemüller. See here? The new lands, described by Messer Amerigo Vespucci. Por Cristoforo Colombo. History has a strange way of unfolding. What do you make of this body of water here? A new ocean, perhaps. Most of the scholars I know claim the size of the globe has been underestimated. Incredibile. Incredibile. The more we learn about the world, the less we seem to know. Well, you honored your promise. Here is mine fulfilled. Oh. If we are correct, this should show you the location of the first book. I must admit, my head is swimming with the prospect of seeing these books. This is knowledge the world has lost, and must have again. Perhaps I could print a few Sofia, copies to this lepiej. book myself. A small run of 50 lepiej or nie. so, that should be enough. Perché ridi?
Forgive me. It is a joy to see someone with a passion so personal and noble. Nie. It is inspiring. Sofia. Goodness, where's this coming from? Grazie, Sofia. I will return. No musimy wrócić. Zdobyć kolejne miejsca, gdzie są książki. A to będzie w następnym odcinku. Z tej strony był Ezio z kanału Freaky Gamers. Siema!